masuk wilayah juragan saya, abang nggak permisi. Abang nggak tahu kan di juragan saya sama keluarganya lagi ada hajat. Bang, nyari saya nggak banyak kata banyak cerita. Jauh-jauh rawa buaya, jauh juga rawa kemiri. Ini juragan saya sama keluarganya pengen tahu, pengen tanya. Ada maksud apa abang serombongan datang kemari? Waduh, Bang. Ini Romani pagi-pagi udah marah-marah ya, Bang. Gimana gua nggak marah-marah? Gua lagi ngojek ditarik kemari. Ngapain gua tanya? Bang, sebelumnya Bang, saya mohon maaf, Bang, kalau kedatangannya Bang Maman sama rombongan kurang enakin abang-abang semuanya. Maksudnya? Sebelumnya Bang, saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau jauhnya rawa kemiri udah barang tentu jalannya bebatuan. Maksud abang? Eh, Bang Maman sama rombongan dia datang kemari udah barang tentunya, Bang. Ada maksud, ada tujuan. Waduh. Jadi nih hari lu serombongan kemari ada maksud dan tujuan. Ada maksud, ada tujuan. Siapa nama juragan lu? Bang Maman. Bang Maman, benar begitu adanya? Bang Maman, bener gak? Bener, Bang. Bener katanya. Bang Maman, kalau emang jalannya bebatuan, abang naik perahu berkayu papat. Nih kalau rame-rame kemari ada maksud dan tujuan. Di juragan gue yang ganteng nih pengen tahu kira-kira urusannya apaan. Oh, jadi nih hari abang belum tahu Bang Maman sama rombongan dia datang kemari tujuan Gua belum apa? tahu apa dia kemarin mau ngekos. Ngapain gua tanya? Ay, mulut lu. Mau ngapain? Saya dulu, gua nanya dulu. Bang Maman, nih omong-omong udah dibilangin belum sama juragan? Belum. Udah katanya, Bang. Udah dibilangin. Udah dibilangin. Eh, ntar lu, ini ngomong-ngomong juragan lu pucat banget belum makan. Udah dibilangin. Udah dibilang. Eh ngomongnya sama siapa gua tanya? Bang Maman. Sama panasnya. Sama babenya katanya. Sama babenya. Iya. Kok nggak ngomong sama gua? Nah, lu emang siapa? Eh gua centengnya di sini. Kan Bang Maman, Bang, bisik-bisik sama ayah, Bang. Apa katanya? Ini abang ngomong-ngomong, abang orang sini apa orang kontrakan? Nih hari lu belum tahu siapa gua. Gua belum tahu. Belum kenal siapa gua. Gua belum kenal. Eh gua tanya di sini RT-nya siapa? Siapa RT-nya? Gua tanya di sini RT-nya siapa gua tanya? Iya, RT-nya siapa? Gua nanya. Apa lu takut gua boncengin kita keder bareng-bareng? Bang, kalau kata Bang Maman, Bang, kalau kali ini bekayu papan jangan digotong, jangan dibawa lari. Maksudnya? Eh, kalau abang pengen tahu Bang Maman kesini urusannya apa? No, lantaran perempuan yang ada di dalam Bang Maman di kemari. Lu jangan wewe aja ntar dulu. Ini di sini perempuan banyak. Nah, Lo tukang pangkeng perempuan. Lo nyapa lagi cuci piring perempuan. Yang mana gua tanya? Ntar dulu gue tanyain lagi sama Bang Maman. Lu kayak orang keder. Bang Maman ini ngomong punya omong nama perempuan siapa Bang Maman? Fatia. Lah dikit amat namanya. Namanya Fatia. Fatia. Oh, Fatia. Lu jangan ngomong sembarangan. Fatia di sini ada dua. Banyak amat. Ini juragan gua punya anak Fatia. Ini bininya Fatia nih. Yang mana gua tanya? Yang mana ya kalau udah sama bini dia ntar dulu. Oh, jadi mesti sebut Dia punya orang, dia punya orang tua sebut yang komplit. Ntar dulu, gue tanyain lagi. Nanya mulu. Anaknya Juragan Nasir. Waduh. Ya. Maman Nasir. Kaget. Lah bukan Maman Nasir sama juragan. Nah, iya Juragan Nasir kan anaknya. Nasir penaksir. Nasir. Oh Nasir. Berarti lantaran ada juragan gua. Iya. Yang anaknya cakep, Itu dia. yang demplon. Betul. Cuma-cuma lu gotol gua lari karena bakal dihujanin. Ini cuma-cuma disuruh omongan kemari. Ke perempuan lu yang munyain balik. Jadi itu perempuan udah abang yang punya. Eh asal lu tau semalam gua pati ya gua kirimin foto di setengah gram. Maksud gua begitu. Bang, kalau kata Bang Maman, Bang, tungtung alang-alang rumah gedung di pinggir jalan. Maksudnya? Eh, biar kata tangan Bang Maman butuh, palanya hilang, tetap nyari. Bang Maman harus duduk di atas pelaminan. Waduh, ini dia tangan buntung paling bagaimana jalannya? Pokoknya mau sampai di mana tetap dia. Jadi ini hari dia berkeras. Berkeras. Susah dibilangin. Susah dibilangin. Eh terakhir kali gue bilangin buat Bang Maman. Eh kepiting japit kerang-kerang dijapit ke lubang batu. Maksudnya apa, Eh Bang? Bang Maman datang lari punya net patang dilarang. Gue lagi ini lagi takak cekrek aja. Nih hari jago-jago sini ada satu persatu. Oh, jadi syaratnya mau berkelahi, Bang. Udah berkelahi lu takut tuh balik. Balik. Lu liatin. Eh Dora. Lu tunjukin nih hari lu punya kemaluan. Eh gua telanjang. Kemampuan maksud gua. Bang, diam. Biarin aja Doraemon di sini. Dia bukan Doraemon. Berhasil yang begitu. Dia Dora. Bang Maman. Udah manggut bayi. Bang Maman mau masuk. Bener. Berani. Kagak takut. Bener mau masuk Bang Maman. Masuk. Dulu. Ya, tes dulu dia beraninya bagaimana. Main pukul. Orang beraninya kayak orang sembahyang Jumat. Gua belum dibayar sama juragan. Tenang aja, nih hari kalau lu apa yang menang lu berantem, di juragan ngerokok kantong. Mungkin baik. Tapi jangan ngerokok kantong bukan menyawer. Anunya cekuk. Gua suruh main pukul. Pegel dari dulu main pukul mulu. Jangan. Tambahin aja 200 gua kasih masuk, Mas. Eh lu main pukul, main palang pintu nyari apa katanya? Duit. Duit sih. Lah iya ngapain? Capek-capek. Lu mau udah megang DP. Oh begitu. Lu bilangnya suruh Eh Bang Maman kalau mau tahu dalamnya rawa, Bang Maman kudu tahu dalamnya kali semanan. Kalau Bang Maman mau tahu yang namanya jawara, nih AS Bigit buka permainan. Musik. Ha! Oh! Eh, diam. Gua lagi main. Dibayar. Jadi joget-joget. Gua main silat. Musik dibayar. Bayar sama siapa? Belum. Kok kameranya aja sampai bengong mulu. Kan lu bengong mulu. Gimana nih hari? Segitu doang. Tuh lu liatin. Kita segitu doang. Eh segitu doang asal lu tau preman mana yang lewat depan dia kagak nunduk. Takut orang sama dia. Eh preman mana yang lewat depan dia nggak nunduk gua Iya, tanya. premannya takut sama dia. Portal, portal. Nyari gua bilang balik. Gua gak bakalan balik, Bang. Kalau kata Bang Maman, Bang, ikan bawal ada di kali Bang Maman jual tetap saya aku beli. Maksudnya Eh musuh dia nggak pernah cari, tapi kalau ada pantang buat Bang Maman lari. Bang Maman gak mau lari. Bang bintang sawan-awan, saya hitungin satu. Terus? Berapa banyak di sini abang punya jagoan nih? Jagoan Bang Maman nih, yang bakal ngadepin satu persatu. Gua lihat ini yang mana Mana bang? jagoannya? Ini kok jagoannya mau ngapa lu? Jagoan siapa? Jagoannya kurus. Ini jagoan apa papan penggilesan? Penggilesan bang. Lu tunjukin. Tunjukin hari. Eh lu buat tiba aja juga. Main pukul. Oke, jadi tajam-tajam pisau berarti. Maksudnya Naik perahu terus jalannya. gua liatin, Udah banyak jawara antara mati. Karena jurus pukulannya. cobain. Buset. Udah bang, segitu aja ntar contek sama dia. Lah belum. Bagaimana apanya kalau narik piring begini-begini? Narik piring tuh pakai piring. Ya itu piring kagak ada balik. Gua nggak bakalan mau balik. Lu nggak mau balik? Gua nggak mau balik. Lu nggak mau balik? Gua nggak mau balik. Berarti nih hari lu mau anterin dia duduk pelaminan. Duduk di atas pelaminan Bang Maman. Eh itu pelaminan gua tebang. Pelaminan lu mau tebang? Gua tebang. Gua sewa lagi. Gua tebang lagi. Gua duduk di hambal. Tambal gua gulung. Mak gua tanya. Gua duduk di tikar. Ikan gua kepecok. Gua duduk di ubin. Gua bongkar marah lu. Mak gua tanya lu. Balik. Ini ngomong-ngomong jagoannya serem banget nih. Hah? Eh gua serem kalau lagi dibayar doang. Hatinya mah pink. Ya, Hello Kitty dong. Tambahin. Apa lu tambahin aja. Kan Bang kalau makan roti buaya petik bunga bunga seraja. Maksudnya? Eh ini hari lo nggak usah banyak kata, nggak usah banyak gaya. Ini hari lo nggak usah banyak gaya, nggak usah banyak kata. Lu keder bolak-balik aja tadi. Eh, ini baru patut gua bolak-balik, ntar muka lu gua bolak-balik. Mama tuh. Eh, umbul-umbul warnanya biru yang masak orang pondok karet. Bantu apa? Nih, lu punya juragan gak bisa masuk dalam buru-buru. Lu ada jago paling keren. Ini jago paling keren. Ya, lu tau gua gini-gini artis sinetron, lu tau. Eh, kerukut kampung turipon gua nih di dalam gua. Maksudnya apa? Ini hari gua takut sama lu jadi berani lantaran di sini ada pacar gua. Orang main gua dari pertama gua datang belum katanya gini-gini gua. Nah, gua tanya. Lu belum tahu siapa gua? Gua belum tahu. Lu belum kenal. Lah kalau gua kenal gua nanya. Ngapa gua tanya? Lu dari tadi kayaknya pengen gampar-gampar. Lu tahu nih hari dibayar pakai duit beneran. Gampar kudu beneran. Eh Bang, kenalin nama Air Rausin. Ntar lu gua usah pakai koah kali. Ini aja Rasin. Maksudnya? Di mana kampung gua digemesin. Kalau gua tinggal di kampung, banyak perawan pada tangisin. Waduh itu perawan demen sama lu. Perawan perawan. Jadi nih hari lu bener-bener nantang gua. Gua nantang lu. Lu nggak takut sama gua? Nggak takut Lu gua bener sama lu. lu nggak takut Nggak kalau nih hari takut. bener. Bener. Lu nggak tahu kalau takut kalau juragan gua cuci piring. Gua nggak bakalan takut. Bener nggak takut? Nggak takut. Lu nantang gua deh. Ah, lu. Gua gejik keluar cepet. Coba gejik lagi. Coba lagi. Gua gejik kaki kanan 2 biji gocap. Iya. Gua gejik kaki kiri. Cepean 2 kali. Belum. Iya, ini bener-bener. Bangun, bangun. Es langkah bibir. Asin banget. Lu habis ngojek belum mandi kali ya? Apa? Lu. Tutupin muka lu ah. Mandi siapa tuh? Asal gua gejik kanan gocap. Lama-lamanya dilama-lamain. Ya. Itu sini. Kalau ada lebaran juragannya. Iya. Biar kelihatan. Banget akhirnya. 3 udah. Hati lu. Terusin. Terusin. Mana lu? Gue pakai jilbab merah gua. Itu mukanya nyolot. Lihatin aja. Potong DP. Lu yang mukul sekarang. Oh begitu. Lu yang mukul. Sekarang ganti gue yang mukul. Lu yang mukul. Lu mau kiri apa kanan? Gua pilih kiri. Di kiri rumah sakit. Pilih kanan. Rumah makan. Lah, pilih kanan gua. Lu mau pilih kanan? Pilih kanan. Lu benar tambah. Nice. Nice. Jatah gua. Gua aja. Nah dulu bukan masa jatah lu, gue digigit. Kok bersewot sama gue ya? Iya, iya. Juragan. Oh, lu pakai golek. Bolok. Tembolok anak panjangan beli. Tembolok anak panjangan beli nyojo di kota Pelita. Ini golok bukan golok sembarang, ternyata buat kuping gua bilang. Sawer bego. Pulang, pulang. Nonton. Nonton disuruh pulang. Enggak, ada yang mau ke kantong nih. Gua udah ndayah nih. Lu mau duit? Maju dulu dulu kok. Gua putih gua. Bukan ngapa-ngapa, ini kumpul duit ingat. Diam, diam gitu, diam, diam, diam. Ah, enggak. Nggak mau. Siapa yang nyiram gua pakai aqua? Biar lu siram gua pakai aqua. Asal lu tahu. Kenapa? Masuk kuping gitu. Bantuin. Terus. Terus lu ngapain? Ya lu mau ngapain guling-guling lu apa? Juragan katanya kalau saya datang saya mau dikemelin. Pikiran saya. Iya. Oh masih ada lagi. Eh jangan pakai lu tanya. Juragan punya jagoan, Let. Apa? Kenapa? Lihat, gua suruh ngeliat nggak pernah jadi repot. Beko. Lu kenal nggak siapa dia? Gua nggak kenal. Lu tahu nggak siapa dia? Nggak kenal. Itu di TV. Berhasil. Berhasil. Gua yang ngadepin bang. Ngopi dulu bang, ngopi. Mau ngopi dulu. Ya. Jagoan bogel begini ya? Eh, lu jangan sembarangan ngomong, gua bukan bogel kate. Sama aja. Oh, sama ya, Bang? Dia bukan kate. Pantes, pantes. Bogel. Jadi lu bersikeras bangga iya. Gua bersikeras mengalahin juragan lu. Lu kagak tahu siapa gua. Gua kagak perlu tahu siapa lu. Lu kagak kenal siapa gua. Eh, gua nggak perlu kenal siapa lu. Eh, Bang, lu kenal ini gua Rojal. Eh, yang anak Betawi asli. Senyumnya manis matanya tuh. Musuh gua kagak cari, ada musuh patang buat gua. Oh, jadi lu kagak mau lari? Belakang banyak orang. Tunggu lu. Gua udah lemes. Eh, Rojali. Ya, Muter-muter burung perkutut. maksudnya Kasimpan jangan dilempar. Eh, Matroji gua nggak bakalan takut. Badan gua meter karena gua perut mikirin perut gua lapar. Lu mantun dong minggir-minggir ngalor-ngalor masuk kagak. Setan ngalor. Bagaimana? Apanya bagaimana? Bang orang Betawi bilang, cekat terangnya bulan, nggak barang tentu bulannya bulan sampai. Lu banyak guru banyak mainan, gua mau tahu sampai di mana lu punya kemampuan. Wes. Eh, Rojali! Ya, Keras juga lu punya suara. Eh, Rojali! Beli pisang gepok, belinya kue pancong. Maksudnya? Eh, Rojali, badan lu boleh keker, boleh juara. Tapi sayang, muka lu kayak pepek bencong. Eh, cekat. Eh, Jadi ini hari main kata-kataan. ini hari bukan main kata-kataan, main berantem, bego. Berantem. Berantem. Weh. Tahan dulu juragan. Biar habis dulu. Udah. Udah. Udah doang, apa lagi begitu? Masuk, masuk. Kasih masuk. Bentar dulu gua dibanting kayak maling TV. Dulu main liwat aja. Lanjut. Yuk. Eh biar dia temen gua, rambut lu bubur. Ini makin juik, juik. Juik. Tangkap pukulan gua. Wah. Wah. Ah. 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 Wah. Ah. Wah. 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 Gua sekarang gantian ah. Cicilan gua masih banyak. Ya, lanjut. Lanjut. Siang juragan udah lama. Wah. Hah? Masih ada lagi? Ada. Eh, adik gua boleh kalah nih abangnya. Eh, siapa yang kau gua jadi abang lu, gua gak mau. Lain malam bapak. Bang Maman, benar mau masuk? Benar. Sungguh-sungguh, udah berani. Hei, kalahin dulu si Gobang. Eh, Bang Maman, mana? Ini ada lagi bang. Tenang bang, ini orang banyak bacot. Banyak bacot bang. Banyak bacot, banyak tingkah. Ayo hadapin yang gini bang. Hai, juragan. Ya boneka kayak Pokemon. Emang tuh, lucu gendut. Ah. Bang, nonton dangdut rumah Bang Emon. Lihat tujuannya pada penari. Ah. Emang perut ayah gendut ke Pokemon. Tapi jangan salah, banyak janda pada nyari. Abang-abang dia dulu juga. Kamu sih lu. Jadi abang nyari promosi. Benar. Gimana? Eh, layang-layang terbangnya tinggi, terbangnya tinggi. Biar kata abangnya gue beli tinggal bawa pulang tinggal nama. Bang, beli kucai pasar minggu. Lewat Jember banyak pula. Eh, kalau abang beli kain jam pelakau pelunggu, eh sambar nyemplung ke comberan. Ah, woi. Lu jangan mau aja lu. Lagi. Dijatuhin. Jatuhin. Dia bisa jatuhin gua. Eh, Bang Maman, kalau jagoannya kalah nih hari Bang Maman. Bang Maman orang jadi kaget. Terima kasih abang udah masuk enggaknya. Eh, asal tahu dia mau bagian geding bagi. Eh, gua tanya sama lu, juragan lu pelit. Juragan gua tuh. Udah jangan banyak ngomong bang. Udah Bang Maman nyawer, pleng, masuk. Iya. Kita mau repot, mau nyariin dulu. Dia masuk nyelonong. Bener nggak? Iya. Udah bang, jangan banyak ngomong. Ah, iya jadi tuh. Bukan begitu. Omongan gua nyampe. Iya, keluar tuh. Iya, kode aja. Iya, ambil lah. Doa kaum gua apa sampai? Gua apa? Lu ngapa dari tadi? Lu kalah. Yang mau kawin siapa? Kasihan itu ponakan saya calonnya. Iya. Awas dong. Bang Maman, ini jagoan lu tinggal satu nih. Salah apa jatuh lu kalah. Salah apa lu kalah. Udah jadi kawin. Kalau dia aja kalah, gua gantiin. Juragan buruan lempar. Yang cakep ya orang. Iya. Mau. Masa ganteng? Kenapa diam? Kamu pulang. Lu godain orang mulu. Emang apa? Gua aja yang juga kagak godain. Gua ngajak main lu. Ayo dah. Takut. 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 Go. Hey, go. Hey, ah, ah, ah. Tadi gebukin gua. Masuk angin bisa gua. Gimana nih Bang? Gimana apa aja tak? Gimana apa ini jagoan-jagoan abang udah pada jatuh kan? Ntar dulu. Sampai Bang Maman sama rombongan masuk-masuk ke dalam. Ini sarang jagoan-jagoan gua masih banyak. Mana jagoan lu? Masih ntar dulu aja. Bukan, dia mah begini be, terus gua mah dibanting. Sabar Bang. Kabar apanya? Buat lima dikerok-kerokin ada delman kagak perlu deh Bang. Maksudnya apa? Tadi syarat pertama udah ditepin syarat kedua Bang. Oh masih ada syaratnya lagi? Kebeketan jadi uli, uli kudu abang ngapain. Bertahun-tahun orang Islam bisa mengaji lagu sikinya di juragan yang dengerin Bang. Oh jadi lagu si Kenya yang syarat keduanya Bang? Kudu Bang. Oh, Bang kalau kata Bang Maman Bang, tubuh kita jadi uli ini kudu ditapein. Maksudnya Bang. Bertahun-tahun Bang Maman belajar ngaji. Nih tolong lagu si Kenya Bang tolong. Nah, di juragan saya yang dengerin nih Bang nih. Ya, enak banget. Belum. Semangat.